Hello dolo, jotono no teisa haino hai lamsogo tini ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe to ang phungni mai chabai akonwi vlog start khai tongo do. Hwnkhe phungni mami songma rok hwnkhe phunukliya, phungo hwnkhe lubiya baja hwnkhe horni bela se songmani hwnkhe masa mungsa khaijak kha do. Hwnkhe tabuk 10ta laikha, ekdom satung giring giring. Tabuk hwnkhe ang iko nukha. Bati bono nai tongo do kisa, o goria phuru, goria phuru ang murma kwrwi de, ani buprang sono twlang khaimani hwnkhe abono no mela iko, abono kisa bogri risinai. Phung siri siri se ang tini mono bogri nai hinwi tongmani do, satung giring giring khe ang aswk soya, satung aswk soya ta. Hwnkhe abo se buti khabiliya ta, phungo hwnkhe ang miya video kisa khaina mani aborok edit khaijak kho, tini upload khaiya hwnkhe teisa ang video kwtal wngwi maya do, teisa maya wng thango ta, hwnkhe abono edit khaiya kono upload khai rwi se. Tak tini teisa kwtal vlog ni bagwi video khaina nango hwnkhe ba, aboni bagwi no phungo hwnkhe video edit rok khai tongya kono ang mono bok manliya ta, tai manya wng thangkha, mami songtwi video edit rok khaibai ko bai khe hwnkhe no late thangkha, hwnkhe maisa bai boksiwano hinwi maisa bai kono tak boksinai ta, ekdom satung giring giring tak boknai di, abo kolom twi sena hadi hor mwsai sini kono khaya sini jora aswk tongphai man je kolom twi sera sera wng tongkha, obo tini bokno phuru hwnkhe pura khamjak tei hai wng thangsinai ang tini, tei tahini ba bokno bo nango mela khwinani tongkha balok ya diba. Baksa hwnkhe oro hario do, hwnkhe ang hwnkhe mela rikha ta, mela bai bo kwchago. Yang tei phap thaya jat. Bati rok bokya balok sukha. Bati bokjakya chuwak songya balok sukha. Obo mela bara tongmani, hwnkhe ba magnang thangna hwnwi. Nungna khe bo nungthu, phalma khe bo phalwi pano hwnai. Chini yango nungnai rok chini borok rok to aswk phaiya. Munda rok tongo songsa, hwnkhe borokno ta kamo khairwi tono, hwnkhe borokno phano khani rinai khe bolok philwi tono. Borokno phano khani rimano hwnwi mela magana thaman chai hwnwi bogwi rikha. Iko hor chwngkha ani tabuk hai do, hor mwswng yakhonwi pai rikha ta. Tabuk hwnkhe kwlainani kwlaiba hwnkhe no bogwi hinman ta kwlaio ojon khe narwkha hwnkhe no. Aswk kutung maio hokol bo phaio. Hwnkhe chini borok rok na naidi sikla phuru chwng obo hai rok mada ma khai. Thopsa kam nangya haiya da, hwnkhe tabuk kaijak bakhe hwnkhe nukhung kisti khamani pore hwnkhe chwng tamsi ma khai tong, tamsi rwngya tong haiya da na. Oborok no agi sikla phuru hwnkhe to tangwi phansi nai ta ma song bogo, borok bophuru rogo hor rok naini phansi chukya ta, hwnkhe tabuk naidi nijini kwpalo kwlaiwi obo hai rok rwngwi ma thangkha ta. Kerang komolo hoki bokha hwnkhe malo hinma haino ta, hwnkhe chwng oborok no ekaida bani sak sak tong twi chwng oborok no thopsa bok rwngya na. Tabuk nijini nukhung nijini wngwi se chwng oborokno boknani tabuk jesa phalwi phano mankha, kam khainai rokno phano khainai mankha, jesa phano hwnwi chwng obono wansuk wansugwi boklai tonglai diba. Kwtwini slai maini boknani ang bejal wngjago to, maini hwnwi kutuk sao bisi, kwtwini hwnkhe aswk kutuk saya, ekdom aram khe tongmano. Hor ri kwlangkha hwnkhe nwng kwrwi phano tongwi di, botol thaisa pungnani ojon hwnkhe nwng teisa phai phi nai phi mano ta, hor ojon khe ri kwlangkha hwnkhe obo hwnkhe mwrwgwi pura gana o ma bogo. Iko kutungno kiriwi hor lem lem khe se ma bogo hwnwi chura hwnwi kwlai tongkha do. Iko kwlai tongkha. Bati bok bai tabuk hwnkhe thalik kisa tana hin phai do. Tatijak. Tungmani mokol se nukliya. Pura 12ta 20 baji tongo tabuk hwnkhe. Khaikha khaikha khaino tuku sinai kha. Hwnkhe tuku jaya kho bati boknai tong kolom twi sera sera wngkha mangkha iko. Yang tola o. Ayang tola o do. Nuhur saimanya ayang tola o thalik tanwi mani tamo. Ang papaya papaya hwnwi ang bai joma se twlang phaidi hwnwi. Thalik ang tanai khe hwnkhe bo. Ayo, ayo. Ha? Jami baba khaklang kha bole thaisingo. Ang ayang haya ruwa bo tongo. Thalik misi tani sinai. Ayo, jami kora kora thok ya ko tabuk. Iko thalik tola sok ya no nung nai gede. Iko abono tanai. Nanya. Jadi. Dasi kusuk tongsu. Haka hinjak se phungsa bai thalik bai se gramsa khlai phaikha. Iko. Kunung le bole. Saichung paiya do, thalik hwnkhe chwng kini khe talang sinai. Rom de. Ang yang rom khe. Ai, hilik masa. Dogon mo bwkhwna masa. Ros rom thokya. Kene si paiya hai thangya da. Hiligo paknang jabula buta kubung, buta hene bwthai kubung. Hasang hwnkhe. Ma. Belang dikhai, belang dikhai tam hwnai sa. Kiti nang thaka. Tabuk hwnkhe thalik tanbai ako bai direct yang lai phekya. Moso khana bagwi. Iko moso buphang. Tini moso khakya hwnkhe paini se nangnai hwnwi nijini nogo tom thangwi ba tamana. Hwnkhe tabuk khakya khe tei saibo hwnkhe time bo manliya. Aboni bagwino tukya sini khagwi kampai tukubai sinai khe. Khak sigra no khudu ani moso belai twi buphang se bo semani. Yang khaksa rok hwnkhe muni si tongmai su. Iko bwthai nugya da kumun kumun. Phangsa thaiman je chabaiya mwnwi. Aswk khaka do, hwnkhe khas khakbai kotor tongkho bwthai hi. Hwnkhe joto borok aswk khak tongma ba, hwnkhe oro no chwng 4-5 din rok chanai, aswk bai se tongya. Tabuk khai, ihi, horni mui song tongo do. Khaklo bai, tok bahan. Mungya kho, mo, kiti kiti song sigra nako. Hwnkhe, vlog ani aswk jora tini thum sinai tinini bagwi, jotono hor kaham.